Ihi akka tessuli temlilit gar la JSK akked l'Entente n Sṭif, d akkenni deg unnar umenzu n novembre, i tikkelt nniḍen s lexsara n la JSK, 3 yiswiyen ɣer 2, texṣer i tikkelt nniḍen lexsara tis snat d akkenni deg unnar umenzu n novembre, lexsara tis rebɛa deg mi tebda tilɣuɣa, ass-agi d ass wis 9 tilɣuɣa. Amek i texṣer la JSK? Aḥric amenzu niqal terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, d 1 yiswi i d-yewwi Ḥerrag. Sin ɣer-s, deg uḥric wis sin, tigalizit terbaɛt n Sṭif, tuɣal 1 yiswi ɣer wayeḍ. Di taggara, Mwaki yewwi-d iswi wis sin, i sin nwa ad terbeḥ la JSK di dqiqa tis 81 sur penalty, mbeɛd imi fucin Ouattara di les 18 mètres. Taggara serrḥen, neɣ amek i serrḥen iman-nsen, les erreurs timeqqranin. Sidi Ṣaleḥ fkan-as-id un tir di les 30 mètres, ad s-nini, wwin-as-id iswi, ma d iswi wis tlata i d-tewwi Sṭif, une erreur n yiwen udéfenseur n la JSK, umbeɛd ad d-nawi iswi, mačči ḥaca nekkni ad t-id-inin akkit, yexdem lɣelṭa tameqqrant, iruḥ ad yefk abalun i Sidi Ṣaleḥ, lweqt ideg ur yexzir ara même pas ma yella umyurar n Sṭif embusqué neɣ deffir-s, d ayen yeḍran, yewwi-as-id iswi, ur yesɛi d acu yezmer ad yexdem dinna Sidi Ṣaleḥ. Texṣer la JSK 2 yiswiyen, dɣa 3 yiswiyen ɣer 2 deg unnar-is, d ayen ur yessefraḥen ara les supporters i d-yerzan s waṭas ɣer unnar umenzu n novembre, nwala-ten usan-d s waṭas, ladɣa imi slan belli imxaṣamen di la SSPA nnejmaɛen iḍelli, sferḥen-d kra, une bonne partie n les supporters, nezmer ad t-id-nini akkagi, imi imxaṣamen d Crif Mellal, Yarican d wiyaḍ nniḍen, am wakken fran, fkan-d udem lɛali bac ad dduklen les supporters. Malheureusement, au lieu de fêter ça s la victoire, malheureusement, d lexsara i d-yellan. Ur ilaq ara tura, ɛla kulli ḥal, ad as-nini tfuk ddunit, mazal lxir ar zdat. D acu kan, yiwen ur yeṭṭamaɛ ara aṭas, ad iruḥ kan s leɛqel. Ma ayen yeɛnan le championnat, ur umineɣ ara tarbaɛt am tarbaɛt-agi n la JSK i ixeddmen les erreurs akka am tikini, yesɛan kra n yimyuraren cwiya neqsen s waṭas, xuṣṣen s waṭas, llan wid izeɛfen, llan wid yettceqlilen, llan leḥwayeǧ-akini, c'est pas du professionnalisme, ilaq ad tɛellmem mliḥ imyuraren akini amek ara ttqabalen abalun, mačči ad ttqabalen s la nervosité. Ma nnirbin ur d-ttawin ara, win yennirbin ur d-yettawi ara. Nwala malheureusement kra n yimyuraren ttnirbin, zeɛfen, mačči d winna, mačči akken yezmer yiwen ad yelɛeb. Ad d-iniɣ kan wi d-yekkan ass-akini, yekka-d Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Craytiya, Ṭalaḥ, Buḥekkak, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Gennina, Watara akked Ben Saḥa, waki deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Manṣuri, ikcem-d qbel Ɛlili deg umkan n Gnina, di dqiqa tis 46, umbeɛd ikcem-d Mwaki deg umkan n Ben Saḥa di dqiqa tis 70, umbeɛd Manṣuri ikcem-d deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 76. Icba-d Rebbi d aya kan i notiɣ n wid i d-ikecmen n la JSK. Donc, d acu ara d-nini, ayakini akkit, bien sûr, tura ad qwun les commentaires ar zdat, ur neẓri ara amek, kul yiwen amek yettwali, mais l'essentiel tura ar zdat tlaq lxedma, aṭas n lxedma yettrajun Mass Ɛemrani. Mass Ɛemrani ad yili yezɛef mliḥ ɣef upenalti i kksen i la J, i yekkes Mass Ben Braham Leḥlu, l'arbitre principal temlilit akini, yekkes un penalti i nwala merra amek iɛǧaba, idegger, amek i s-qqaren, Ouattara, di les 18 mètres, d adegger ɛinani, d adegger, tessken-it-id tilivizyu n Lezzayer plusieurs fois, meɛna netta ur t-iwala ara, direct, yenna-yas walu, c'est pas la peine lhedra akk, ulac akk lhedra, alors que c'est un penalty, ay xaṭer wuma tiyi s winna ad ibeddel wudem n temlilit. Nwala diɣen yiwet lḥaǧa ur ilaq ara ad d-tili, d lexṣara i d-ttawi i trebbuyaɛ, anda les supporters ttawin-d les fumigènes, ttuqamen les tribunes, zemren ad ten-id-ceggɛen, ad ten-id-ḍeggren ar daxel le terrain, dinna d lxeṭya tameqqrant, i les tribunes, donc, fumigènes i s-ttsemmin, fumigènes dans les tribunes, ad tesɛu un avertissement, la JSK. Umbeɛd, un deuxième avertissement, ad xellṣen 60 melyan, umbeɛd un troisième avertissement, tezmer ad d-tawi même une suspension. Wama tura aḍegger ɣer wennar, dinna diɣenni yettawi-d lexṣara tameqqrant, ama d tadrimt, ama d ayen nniḍen. Les supporters axir ad kksen yir lɛada-yakini, les fumigènes, imi ẓran ttawi-d lexṣara i terbaɛt-nsen. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura, ur ẓriɣ ara acuɣef le Viber-inu ur ileḥḥun ara, neɣ ma ur t-xdimeɣ ara xaṭi. Non, ileḥḥu normalement. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i dagini, ad qqimeɣ ciṭuḥ, walaɣ-ken teqwam quand même. Meɛna ulac wi d-issawalen, ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara acuɣef. Ur fhimeɣ ara, ttwaliɣ-ken i 184 yid-wen, meɛna ulac wi d-issawalen. Aya xedmet lkuraj, ulac d acu i wen-ixdem Dda Muḥend Saɛid. 184 yid-wen, ulac yiwen i ddwa lɛaḍima ad iyi-d-iqabel. Donc, walaɣ kan di le Top Chat, ad waliɣ le Top Chat quand même. Voilà, Étoile de l'Afrique du Nord, yenna-d Mansour Iḥerrak Ben Saḥa ont offert la victoire i Sṭif, voilà. Dif Qader, Qader, lɛeslama-k a Qader. Lɛeslama-k a Qader. Salam ɛlikum. Lɛeslama. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va pas, d acu JSK-nni, d acu tura, d lleɛb-nni, d acu? Wellah ar nɛawaq, wellah ar nɛawaq. Grant 2 ddqayeq, ur zmiren ara ad ṭṭfen. Ur zmiren ara ad ṭṭfen 2 ddqayeq. Ya ɛajaba. Wa yak-d-iqqar le président, wa d les grands joueurs, wa d les grands fumeurs. Wellah, c'est malheureux. C'est malheureux. Wellah, c'est malheureux. Voilà. Wellah, c'est malheureux. Eh ben, akka. La, Qader, vraiment qerriḥet tiyita, hein. Ara tasfeqɛana. Oui, oui, qerriḥet tiyita. Ha? Qerriḥet tiyita. Voilà. Qerriḥ. Voilà. En espace de 2 minutes, win de but de Massa. Voilà, voilà, lɣelṭat timeqqranin, c'est malheureux. Là, c'est malheureux. Slam di Qader, même Qader, pourtant, voilà. Lakin wi d le grand patron. Voilà, c'est malheureux, hein, c'est malheureux. Là, c'est malheureux, là, c'est malheureux, de Massa, là, c'est malheureux. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ ar zdat. Awa. Donc, ur qeɛɛden ara iman-nsen, atan ulac ṣṣlaḥ. Ur d-ttawin ara, rien. D ṣṣeḥ, balak le mercato n ccetwa-yakini, ma ahat ad d-awin kra n yemyurar n lɛali, ahat libérin wiyiḍ, c'est tout, hein. D azeɣli, yeɛni nɣan dik tizi. Il faut, yeɛni, neɣ xaṭi a Qader, d acu i twalaḍ? Ur ilaq ara un grand gardien, parce que gmi iruḥ Dduxa, cwiya lḥala, ça va pas, hein? Dduxa, l'armi iruḥ Dduxa kan, la ɣas ad d-awin tura, menhu? Wellah, vraiment, Dduxa tura yettbin-d belli yesɛa amkan-is mliḥ di la JSK. Malheureusement, zeɛfent iruḥ. Voilà. Oui, allez, finalement, demain, ça nruḥ ad neẓẓal. Allah yesahel, ula d nekkini. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Ad iqbel Rebbi, ad iqbel Rebbi, ad iqbel Rebbi, Kader i d-issawlen. Voilà, Ddouxa, oui, un grand gardien, c'est un grand gardien, hein, il faut, aṭas n gardiens iɛeddan di la JSK, ma cfam, Ɛmara, Serbaḥ, la JSK a eu toujours de très grands gardiens. Ilaq ad d-awin de grands gardiens, ilaq ad d-recrutin au moins sin, mačči yiwen. D nekkini, c'est un conseil ara nniɣ i yimḍebbren n la JSK. Voilà, donc, Yeɛla Seklawi i ɣ-d-iketben kan dihina, yenna-d: bonsoir a Dda Muḥend, ça va bien? Non, tout ça pour ça, comme on dit, quand il y a un loup, ça louche. Si ça continue comme ça, la JSK, ça va aller mieux, même si un peu, un penalty refusé pour la JSK. Inchallah, acu ara k-id-iniɣ, walaɣ diɣen un inconnu diɣenni, yenna-d: c'est pas grave, il nous reste deux matchs retard. Yenna-d: franchement, c'est, ils ont joué jusqu'à la dernière minute, ils ont gagné. D ṣṣeḥ. Wallah, nekkini nniɣ-awen-t-id déjà deg uḥric amenzu, nniɣ-awen atnad ɛewwlen ad rebḥen neɣ ad awin un bon résultat, au moins ad awin, voilà. Voilà, d acu nniḍen wid i d-yewwin dihina. Remḍan Sennani, txedmeḍ-d ayen, d acu ara k-id-iniɣ. Bon, Sétif a bien joué, i d-yenna l'inconnu-ina. Étoile de l'Afrique du Nord, oui, sacrifier Ddouxa était une grande erreur. U diɣen yenna-d: les changements d'Amrani étaient une catastrophe. Mansour, il continue à jouer la tête ailleurs. Yenna-d: des joueurs sans âme. Voilà, donc les commentaires i d-tefkam akkit. Voilà, c'est malheureux. C'est malheureux wanda tessaweḍ. Yenna-d diɣen dihina Yeɛla Seqlawi, yenna-d: c'est vrai, l'arbitre a refusé un penalty valable pour la JSK, mais c'est pas une excuse. Il reste 2 minutes, quand même, ils peuvent résister. Yenna-d: que le meilleur gagne. C'est vrai. Voilà. Donc, d aya kan ara d-nfak kan akka s wayakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. C'est dommage, la JSK texṣer i tikkelt nniḍen deg unnar-is dakini, deg unnar umenzu n novembre, texṣer sin yiswiyen ɣer tlata. Meɛna Sṭif terbeḥ s tlata yiswiyen ɣer sin zdat la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.